Ассаламу Ӏалайкум, я салам-маршалла дойту. Со Устаев Абу-Бакр Магомедович ву шуна. 14 февраля ду, 22-й год ду. Со вийна, ваьккхина бу и хабарш дуьйцу, Делан неӀалт хуьлда и хабарш мел дуьйцучунна. Со кхуза Ӏаш ву шуна, шуна ма-гарра. ТӀаккха ма дийца и хабарш дохьа. ГӀовгӀа доцу хабарш. Тахана 14 февраля 22-й год ду. Со Мадаев Ширвани ву. Со вен а ца вийна, я дӀа а ца кхоьссина, я ницкъ а ца бина, я цхьа а хӀума а ца дина. Со сайн цӀахь ву. Делан дашна боккъала а со вийца а ца вуьйш, Ӏа дӀахьарш, Делан неӀалт хиларш бу со вуьйцуш. Ассаламу Ӏалайкум, я салам-маршалла дойту. Со Устаев Абу-Бакр Магомедович ву шуна. 14 февраля ду, 22-й год ду. Со вийна, ваьккхина бу и хабарш дуьйцу, Делан неӀалт хуьлда и хабарш мел дуьйцучунна. Со кхуза Ӏаш ву шуна, шуна ма-гарра. ТӀаккха ма дийца и хабарш дохьа. ГӀовгӀа доцу хабарш. Тахана 14 февраля 22-й год ду. Со Мадаев Ширвани ву. Со вен а ца вийна, я дӀа а ца кхоьссина, я ницкъ а ца бина, я цхьа а хӀума а ца дина. Со сайн цӀахь ву. Делан дашна боккъала а со вийца а ца вуьйш, Ӏа дӀахьарш, Делан неӀалт хиларш бу со вуьйцуш.